podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a croeso I bodlediad Rugby Cymru, dy fi Carwyn Harris, Carwyn Evans, ber yr arfer a Iestyn Thomas dy fi. Hefyd, mae wedi bod yn wythnos o rygbi. Sa'n gweud os oedd yn wythnos da neu wythnos gwael, falle gawn ni glawr yn ystod y pod yma. The boys, wel, pwy well I ddechrau da na Carwyn Evans ar ôl wythnos diwetha, lle oedd bach yn negyddol, nawn ni weid. Carwyn, sut ti'n teimlo ar ôl buddugoliaeth Scarlets yng Nghaerdydd? Lot o pisach hyn am ar ôl y fuddugoliaeth. Fi'n credu oedd rhyddhad I weld ymysg y chwaraewyr, y fforddwyr, y cefnogwyr, oedd yn fuddugoliaeth, oedd pawb yn ysu i'r Scarlets gael. Mae wedi bod yn dechreuad caled i'r tymor, yn amlwg unwaith to mewn true Scarlet fashion. Wnaethon ni ddim pethau yn haws i'n hunain, gyda disgyblaeth, wel, shocking, fi'n credu bod yw'r unig ffordd I ddisgrifio fe, ond braf cael dod dros y llinell na mewn ffordd a cael y fuddugoliaeth cyntaf na. Fi'n credu yn y 3 gêm cyntaf, yn y 2 gêm cyntaf, mae'r Scarlets I bod mewn sefyllfa I ennill y gêm, ond mae disgyblaeth nhw, neu mae game management nhw, mae rhywbeth I gadw nhw lawr. So oedd yn amlwg falle bod nerfusrwydd yn mynd I ddod mewn i'r perfformio yma to, achos yn amlwg oedd hi'n gêm agos. Ond na, falch I gyrraedd I gael y fuddugoliaeth na fi'n credu fod tackle Blemer yn y cornel yn un o'r pethau pwysicaf sy'n mynd I ddigwydd yn hymor o Scarlets fi'n credu, just achos y ffaith bod ydi cael y lawr fel a di gwthio fe mewn I touch just yn dangos bod y boes dal yn moyn chwarae, bod nhw'n dal yn moyn ennill, so na, o'n i'n ddyn hapus iawn prynawn dydd ar yn dweutha. Ie, oedd popeth yn y gêm na yn dod, oedd dyfarniadau diddorol, y ddwy ffordd, rhaid weid. Fi'n credu, os ni'n edrych nôl at Cais Gos mewn golau roi, fi'n credu llawer o gwestiynau falle ar gyfer hynny. Fi'n credu Cadwyn Felen I Louisi, oedd e bach yn, wel, oedd e'n sefyllfa od I ddechrau da, a wedyn hefyd yn gwrthwyneb ar gyfer hynny oedd e bas I Johnny Williams, oedd yn fflat iawn gen I weid. Ond, Iestyn, be nes di o'r ddarbu oherwydd, oedd e'n ddoi dîm na ddim chwarae gorau nhw, mae'n rhaid weid, ond fi'n credu cawg Scarlets oedd yn heiddi'r fuddugoliaeth yn dod nhw. Ie, ond os ydych chi'n cefnogwr o try-saving tackle, sydd wedi cael 2 mynd i'n gêm, dy'r un gan Milad ar... Bach o niche grŵp yw hwnna, efe? Cefnogwr o try-saving tackle. Fi ddim wedi cwrdd ar rhywun sydd mewn y grŵp na, so fi dal yn edrych mas am rhywun fel yna, ond ie, o'n i'n meddwl oedd yr un Milad mynd I fod yn bwysig, a wedyn oedd Blemer wedi gwneud y tackle yna ti'r diwedd y gêm, a o'n i'n meddwl felly pryd oedd Scarlets lawr I 30 o'n i'n meddwl rhaid felly bydd y cais mae jyst dod a bydd e'n jyst mor anlwcus I tîm Dwayne Peel, ond o'n i wedi dangos sut I ennill gêm ar ôl felly dod yn agos yn y gêmau cyn. So ie, bydd Dwayne Peel yn eitha ples dy'r perfformiad. Of course, bydd y disgyblaeth angen gwella cyn y gêm ar y penwythnos, ond fi credu bydd masuriad yn eitha, felly ddim grac, ond mae wedi fod cwpl o cyfleoedd nawr dros y 2 gêm diwetha, ble maen nhw wedi fod yn gêmau a maen nhw wedi colli nhw. Ie, yn sicr, nath nhw colli'r cyfle a y foment, enillodd y Scarlets y foment y fawr yn y gêm do Carwyn, yn sy'n meddwl am ffordd nath team Plymtree troi'r bêl drosto, ffordd nath Blemer atal cais fel nes ti sôn, yn taclo Gabe Hamer Webb. Hwna oedd y foment fawr, fel nes ti sôn. Fi'n credu, yn y foment yna, falle mae Ben Thomas yn gallu gwneud bach yn fwy at hynny Blemer I ato fe I wedyn dadlwyth o'r pas, neu rhoi bas yn gynt ac aros am dan fe nôl, ond be ti'n credu oedd cryfder y Scarlets? Oedd y scrum yn gweithio, nhw'n cael kick-off yn reoledd,
llwyddo i droi momentum yn dod nhw, hyd yn oed pan nhw'n dan y lach yn yr 10-15 munud ola. A fi'n credu mae lot o fynd y lawr i'r ffaith bod i pennau nhw ddim i weld yn cwmpo lenni, fel yn wedi tymor diwetha, o'n nhw'n colli dyn i'r cell cost, o'n nhw'n ildio 2 gais sydyn, a ddi pennau nhw'n mynd, ond o'n nhw byth yn y gêm. Tymor ma, un o pan nhw wedi colli, fi wastad yn teimlo bod nhw yn y gêm tan yn hwyr, hyd yn oed os nhw ddim yn ennill. Maen nhw wedi brwydro am mwy neu lai 80 munud. A fi'n credu, bod dyw pethau ddim yn wych lawr ym Mharc y Scarlets, yn amlwg pethau mae'n wych yn rygbi Cymru, ni'n gweld toriadau oherwydd cyllid ag ati ar carfannau yn llai o faint, ond mae fe weld fel bod Carwyn y Scarlets lot mwy unedig lenni na beth o'n nhw llynau, a mae yna 23 dyn, bob disadwn, bob penwthnos, yn barod i frwydro dros y Cris a dros i'r rhanbarth. A fel cefnogwr, na gyn ni'n gallu gofyn am fi'n credu, yw bod nhw'n rhoi 100%. Ni'n deall y sefyllfa bod ni ddim yn mynd i fod yn cystadlu gyda'r tîmoedd o dde Africa, gyda'r tîm o Iwerddon. Ond os yw chwaraewyr ni yn rhoi popeth dros y Cris a dros y clwb, does dim byd i ni'n gallu gwneud heblaw i clodfori nhw. A mae rai fi weid, falle bod safon y darbys dechrau tymor ddim wedi bod yn wych, mae'r ffaith bod nhw wedi bod yn gemau cystadleuol yn hwb mawr, achos yn aml mae'r darbys jyst yn absolute washout, a does dim fel positives i gymryd ohonyn nhw. Ond fi'n credu, ni wedi cael 3, yndyn ni nawr, ni wedi cael 3 tymor ma, fi'n credu mae 3 wedi bod yn gemau le mae bob cefnogwr o bob rhanbarth ti'n meddwl, mae chance i ennill y gem ma, dylsyn ni ennill y gem ma. A felly gobeithio, falle byddwn ni ddim yn brwydro am y 4 ucha, brwydro am yr 8 ucha, fydd y gemau darbi o leia yn rhoi rhywbeth o spectacle i gefnogwyr o rhanbarthion, hefyd i gefnogwyr rygbi Cymru'n gyffredinol, felly dynnu nhw'n ôl i wyl o'r rhanbarthiau, achos yn sicr, bod y Scarlets ennill un wedi colli, mae wedi bod yn gemau fwynhau fi'n credu. Ie, cwbl cytuno. O'n i bach yn disgwyl bod y Scarlets yn ffynu fi'n anodd eleni gyda llawer o brofiad yn garel, ond chwarae teg y ffordd nath nhw weld y gêm allan. A sy'n sôn yn intimity y ffordd oedd y chwaraewyr wedi ymateb fi'n credu neb yn fwy na Sam Costello pryd cicodd e'r bêl mas, oedd e'n edrych fel un oedd llawer o bwysau y cwmpo oddi ar ysgwyddau o lwyddo i gael buddugoliaeth na ers talwm. Dyn ni angen sôn amdano wrth gwrs, gorfod 2 gais yn y gêm na, ynghyd â Harry Millard ag at gêm wych. A os oedd chwaraewr y gêm ym rhan y gyntaf, falle Harry Millard bydde fe. Ond Gareth Davies, 2 gais a wedyn yn cyhoeddi heddiw fi'n credu, neu bore yn ddeuol yn rhyngwladol. Iestyn, pa mor fawr yw ddywalanwad wedi bod ar garfan Cymru, a be yw dy hoff moment o weld yn Gris Cymru yn dy farn di? Mae wedi bod yn dylanwad fawr ar y tîm, a o'n i'n wastad yn meddwl amdano fe fel chwaraewyr sydd yn troi lan ar gyfer pob cwpl y byd. A mae 3 foment mawr dy ti mewn pob un wedi chwarae. Wrth gwrs, blwyddyn diwetha wedi sgwrdd cais cynnan yn erbyn Australia i cael y pwyntiau dechrau, a wedyn 4 blwyddyn yn cyn y ryngipiad yna yn erbyn Australia. Falle mae fe jyst ddim yn hoffi Australia, fi ddim yn siŵr. Ond wrth gwrs, y foment i fi oedd yn Twickenham, y gais yna yn erbyn Lloegr. O reit, falle bydd Lloyd Williams yn dod a dweud falle mae fe'n ceisio mwy o credit, ond y llinell support yna mae Davies di roi am y cais yna, mae fe'n really, really dda. Ie, o'n i'n mynd i ofyn hwn, so yn fy marn ni, foment fawr Gareth Davies yn Gris Cymru yw neillio'r rhyngipiad yn erbyn Genia neu rhyngipiad yn erbyn Ali Price yn erbyn yr Alban yn Tarin Principality, oherwydd oedd e'n gêm fwy falle na wedi y gêm yn erbyn Australia yn bobl y byd. Ond, oherwydd i fi y foment na yn erbyn Lloegr, mae hwnna'n foment Lloyd Williams. Mae'n teimlo bach yn anheg, oherwydd Gareth Davies sy'n sgorau cais. Ond pob tro fi'n meddwl am y cais na, fi ddim yn meddwl am taw cais Gareth Davies yw e, ond fi'n meddwl taw cais Lloyd Williams yw e, herwydd y ffordd mae wedi greu e. Be amdano ti, Carwyn? Be arall sy'n sefyll mas yn gyrfa Gareth? Mae'n ddiddorol bod chi'n sôn am y cais am y Lloegr, os fi'n cofio
Yn union, o'n i'n gwylio'r gêm na yn Nottingham, a fi'n cofio ar yr adeg rhegi Lloyd Williams bod wedi'i gwneud cic mor stupid, ond wedyn tair eilad yn ddiweddarach, fel, what a kick! Oedd yn un o'r foments na le, be ti'n neud, ond what a kick oedd i wedyn na. Fi'n credu, falle, beth sy'n rhaid camol Gareth Davies yw bob tro mae wedi cael ei noco lawr, neu wedi cael ei wneud yn ail ddewis fel mewnwr, mae wedi brwydro i gael y Cris i fnawn o'n ôl. A fi'n credu, os oes unrhyw chwaraewr ifanc gyda fel unrhyw fath o beithio yn y chwarae dros i gwlad, just edrychwch ar yr ymroddiad ar popeth mae wedi rhoi, bob tro mae wedi cael ei ddewis mewn carfan, i sicrhau mae fe yw'r dewis cyntaf, a mae'r ffaith bod wedi ennill gymaint o gapiau yn dangos y parodrwydd hynny i roi'r gwaith caled mewn. Wrth gwrs, ni gyd i gweld y llun na fe, ni vest ar yw freichiau fel yr Hulk, felly mae'n helpu os chi'n mynd i'r gym hefyd felly, ond na, fe fi'n credu, mae rhyngipio ne yn rhywbeth fel mae'n darllen gêm cystadlu unrhyw un fi wedi gweld. Mae'r ffaith bod yn gwybod le fynd, ond hefyd y support lines na, mae wedi sgorio gymaint o geisiau achos bod e'n dal nôl ar ei rediad, neu mae fe'n anticipate o le mae'r atac yn mynd i ddigwydd, a mae'n ffindo unan ar yr ysgwyth i fewn, a mae'n sgorio ceisiau. Fel, os aspirations o fe ysgrifennu llyfr, fel dyn ni'n gweud, the running line of a number 9 dyle'r teitl y llyfr fod, ond dwi'n mynd gwybod beth mewn i ddewis nawr bod e'n chwarae rygbi rhyngwladol, ond na, gyrfa wych a pob llwyddiant iddo fe o'n ddeol o rygbi rhyngwladol. Ie, mae pawb wastad yn sôn am DuPont ynglyn â'r sportline, ond i fi Gareth Davies oedd yr un nath dechrau fe, falle fi'n anghywir, ond fe oedd yr un cyntaf nes i sylwi bod e'n neud e'n cystal, a ti'n meddwl am y cwbl y byd cyntaf na yn 2015, oedd e ddim yn dewis cyntaf yn fynd i'r cwbl y byd na, cyn y cwbl y byd, fi sweb oedd oedd falle sôn bod Mike Phillips mynd i fynd. Mike Phillips ddim i fynd, Rhys Webb wedi cael anaf anffodus cyn gwybod y byd, a wedyn Gareth Davies yn mynd i sgorio i fi'n 5 o geisiau, neu 45 o geisiau, dechrau gwybod y byd yn cyfru y cais na yn erbyn Lloegr, cais na yn erbyn De Affrica yn y rownd yr 8 ola hefyd. A oedd e'n chwaraewr, falle un oedd yn sefydanu pobl oherwydd, oedd e'n gyflym, oedd e'n siarp, ond oedd e ddim yn un oedd pawb yn credu, mae fe'n anhygoel, a wedyn, oedd e'n dod ar y sîn ma pob 4 mlynedd, a sgori ceisiau holl bwysig, felly am gyrfa, am gyfnod pwysig, a wel, nawr mae fe'n rhoi cwestiynau ar gyfer y nawr pwy bydd yng ngharfan Cymru, a bydd ni'n sôn amdano hynny yn y man, oherwydd yn Carwyn Cymru yn cael ei enwi ar nos, dydd llun, sy'n gael ei nos llun bydd e, dydd llun bydd e, i ddod. Ond yn gyntaf, gen i sôn bach am berfformiadau rhanbarthau eraill. Siom i'r dreigiau, ond nhw mor agos eto. Maen nhw wedi bod yn gemau, maen nhw wedi bod ynddi, ond Iestyn just bywe. Ydyn nhw bron mewn y sefyllfa Caerdydd ynddo blwyddyn diwethaf lle nhw ddim yn gallu cael dros y llinell? Ie, falle rhan rhan o'r dechreuad mae Scarlets wedi cael cyn y penwythnos diwetha, so oedd y peth fawr dy'r dreigiau, oedd y penderfyniad na i mynd am y cic am y 3 pwynt neu a ddim mynd i'r cornel dy rhyw 10 funud i fynd, a daeth rhan yn gyda dweud ar ôl y gêm dy'r BBC fi credu oedd y gêm ar, os chi'n edrych ar y penderfyniad yna, os chi'n mynd i'r gornel, mae dreigiau wedi fod yn really dda sgori yn tyn. Ni wedi gweld, oedd Bash wedi sgori dwywaith, a ni wedi gweld trwy gydol y tymor hyd yn hyn, a o'n i jyst yn meddwl, ddim am Harry Will Reid, ni'n meddwl, fi credu oedd yna'n holl yn hawdd, a mae fe llai o bwysau yno fe, a wrth gwrs mae fe'n methu'r cic, a wedyn mae Lions yn selio'r fuddugoliaeth, ond fi credu y peth bydd yn pleser i'r Lions i fod nhw wedi ennill gemau, a ennill y gemau yn eitha tyn. A wrth gwrs yn erbyn Caeredin yn wythnos cyn, oedd pawb wedi sôn amdano
y ceisiau nhw wedi sgori o bob man a nhw'n 48 pwynt lan ar y hanner amser, ond nhw wedi ennill y gym trwy'r pac, a wrth gwrs mae pac rif dyn nhw, a jyst cwpl o chwaraewyr wedi chwarae'n really dda, ond mae fe yn siomi dreigiau. Fi wedi sôn amdano'r bloc cynta dyn nhw, sut gymaint o gemau gatrid dyn nhw. A ar y foment, maen nhw dim ond i ennill un, a mae Benetton dyn nhw ar y penwythnos, sydd wedi dechrau troi lan a ennill gemau nawr. Mae fe'n mynd i fod yn gêm diddorol iawn. Oedd y gêm yn erbyn y Lions, oedd e'n... I fi, o'n nhw wastad yn y gêm heb edrych yn yr ail hanner bod nhw'n mynd i ennill e. Yn yr hanner gyntaf, o'n nhw'n ennill falle, o'n nhw'n gallu ennill e, o'n nhw'n 12 pwynt i 30 lawr, ond o'n nhw'n ennill eitha lot yn y gêm. Gath nhw'r ffringipiau yna gan Harrison Cedi, oedd nhw'n wych chwarae teg, a y gyflymder o da fe i sgori cais. A wedyn, cais Cairns yn yr ail hanner bach yn rhy hawdd yn dod i'r Lions. A fel nes i sôn, y foment dyngedfennol, Will Reid yn tynnu gic a bwrw'r postyn. Carwyn, ti'n edrych ar y gêm na, a ti'n edrych ar gêm y gweilch. Ife dyna lliw'r tîm oedd yng Nghymru. Maen nhw bron na, a os mae tîmoedd ddim yn cael y gêm gorau, maen nhw'n gallu cael y fuddugoliaeth, ond maen nhw'n ffindo fe'n anodd iawn i gael y fuddugoliaeth. Mae rhaid bod arni yn gyfan gwbl dros yr 80 i cael y fuddugoliaeth yna. So mae'n twmlo fe bod y dreigiau, jyst yn yr un hen batrwm, mae'n twmlo fe bod ni'n cael y sgwrs yma, bron o fod, bob wythnos, le mae'r Dragons di'n chwarae'n dda, mae'r dreigiau di'n chwarae'n dda am 60-65 munud, dyn nhw'n cael y fuddugoliaeth. Mae'r dreigiau di'n cael gêm dda am 65-70 munud, dyn nhw'n cael y fuddugoliaeth. Fi'n mynd deall, maen nhw'n siŵr fod i ennill y gêm caleta, maen nhw wedi cael adre yn y gweilch. Fi'n gwybod bod records o popeth fel am hedfa mas drwy ffenest mewn gemau darbi, ond ar bapur, dyw tîmau De Affrica ddim yn teithio'n wych. Os ni'n mynd i geiro tîmau De Affrica, adre ni'n mynd i wneud hynny. A fi'n twmlo bod dreigiau di colli tric yn erbyn y Sharks a'r Lions nawr. A fel, i fi, enillon o'r gêm erbyn y gweilch, gan bod nhw wedi dyfal barhau a mynd am y corneli. Gan bod nhw wedi, fel o ti Iestyn yn sôn, di mynd am y cais, di cadw'n dyn. Neled yr un peth fan hyn, fel... mae'n twmlo fel bod nhw just mewn rut. Maen nhw'n gweud bod ennill yn habit, a mae colli'n sicr yn habit. A fi'n credu bod tîmoedd Cymru ar hyn o bryd yn yr habit na o golli. Fe penwythnos diwetha, un fuddugoliaeth gaethon ni, a hwnna achos bod doi tîm o Gymru chwarae byn i gilydd. Dyw e ddim yn sefyllfa wych, ond ar yr un pryd, dwi'n mynd credu bod hi'n ddiwedd y byd. Mae yna eiliadau cyfnodau mewn gemau le mae'r 4 rhanbarth i dangos bod nhw'n ddigon da i gystadlu. Be sy'n rhaid neud nawr yw cystadlu am 80 munud a ennill gemau. Dim pwynt bod mewn gêm ar ôl 50 munud os ni wedyn yn nildio 15 o bwyntiau, colli 35-20. Be sy'n eisiau ni fod yw yn y gêm am 70 munud, a bod ni yn cael shot fyna wedyn i ennill gêm, bod pwy sy'n chwarae fel maswr, stepo lan a'n cico fe, a bod ni'n cael y buddugoliaeth yna. Fi'n mwy o beithiol bod pethau yn mynd i wella, na fydd wedi bod yn ddiweddar, ond fi hefyd yn digon parod i gyfadde bod ni bell iawn o fod yn agos, bod unrhyw un o'r tîm oedd yn agos i fan y 4 uchaf, na 6 uchaf, lle stryglan i garddo 8 uchaf. Oedd rhai berfformiadau da yn y gêm yn fi unigolion. Hyn Basham dwi'n warren dda iawn fel rhif 8. Felly mae fe fwy o gyfle fyna na yn blaen ysgellwr. Oherwydd oedd na blaen ysgellwr yn cael gêm wych lawr yr M4 a'r nos Sadwrn yn dod i Iestyn. Jack Morgan oedd yn anhygol yn ystod y gêm na ar erbyn y Bulls. Bod y gweilch di colli yn erbyn 41 am ran fwy ar ail hanner. A heb wir droi lan yn yr hanner gyntaf, ildio 26 o bwyntiau yn yr gyrmunud gyntaf yn credu, neu falle llai. Ond oedd Jack Morgan yn ddyn grymus go iawn yn yr ail hanner yn creu cwbl o geisiau. Oedd, perfformiad really diddorol gan y gweilch. Herwydd nhw ddim di troi lan am yr 20 munud cyntaf. Fe credu rôl 23 o funudau, nhw lawr 26 pwynt. A chi'n edrych ar nhw yna, dy'r
yn erbyn tîm fel y Bulls, chi'n meddwl, mae hyn mynd i fod diwrnod hir, a bydd ceisiau just dod mewn a dod mewn. A oedd y gwerth di ymateb yn okay. Nhw wedi sgwrdd cais trwy ysgarmes gan Dewi Lake. Felly oedd cyfleuon cyn a hanner i cael un arall, ond oedd yr ail hanner felly mwy rwystredig i Toby Booth y dyle fe fod. Fi credu dy'r Bulls, nhw wedi dod lan y tacteg i cico i'r corneli, a oedd y gwylch yn amddiffyn yn felly rutin, yn ywedig dy'r ceisiau dy Lee Aronson, o'n i'n meddwl fod Luke Morgan felly rutin, rhy agos i'r amddiffynwyr tu fewn iddo fo, a oedd jyst gwagre tu ôl i roi cic tu ôl, a rhywun fel Lee Aronson, ysgellwr dy'r skill set i gorffen ceisiau. So mae fe'n mynd i cymryd e. So, a wedyn yr ail hanner wedyn, oedd y Bulls, fi ddim credu oedd nhw ddim yn gwybod beth oedd disgybleth, oherwydd oedd Ceridyn Coch a Ceridyn Melin ar ôl 3 munud o'r gilydd. Ond y peth rwystredig dy'r gwylch, o'n nhw wedi colli cwpl o fanediadau i Tom Both a Kieran Williams yn y hanner cynta. 2 chwaraewyr eitha pwysig i nhw, ond oedd e'n diddorol i gweld yn yr ail hanner, fod nhw ddim wedi mynd i'r sgarmes o gwbl, a nhw chwarae mas a ceisio chwarae dy'r olwyr, ond oedd y hanner cynta, oedd y sgarmes yn gweithio, a nhw wedi sgwrdd cais o dde. So, yeah, dyn diddorol i gweld y tactigau newid ar ôl cwpl o newidiadau, a wedyn mae fe just oedd cyfle ar y diwedd i cael pwynt bonus a pwynt arall y colli mewn 7, ond nhw just ddim wedi cymryd y cyfleon. Ie, yn sicr, colli nhw mas ar 2 bwynt fyna yn fy marn i o leia. Rwy'n ni symud mlaen oherwydd, wel, yn gyntaf, well i fi sôn am gêm menywod a llongyfarchiadau nhw bod nhw wedi llwyddo i gyrraedd Cwpan y Byd blwyddyn nesaf. Maen nhw yn grŵp gyda Canada, yr Alban a Fiji. Wel, wrth gwrs Fiji, pwy arall ond Fiji. Mae Cymru mynd i ware blwyddyn nesaf yn Cwpan y Byd sydd yn Lloegr. Felly pob lwc iddyn nhw ar ôl fuddugoliaeth nhw yn erbyn Japan. Perfformiad eitha, wel, llwyddo nhw gael y fuddugoliaeth. Newn ni weid hynny, oherwydd o'n nhw'n dda yn y rhan gyntaf, felly fel tîm oedd Craig Bellamy yn ddiweddar, dim mor dda yn yr ail hanner. Ond, yn sôn am garfannau Cymru, fel nes i addo, ni'n mynd i sôn am garfan Cymru dynion sy'n mynd i cael ei ddewis di llun nesaf. Mae llawer o safleoedd i'w ddadle, ond yn siŵr bydd ni'n dadle am cwbl o'n nhw. Iestyn, cwestiwn pwysica i ddechrau hwn, wyt ti wedi ysgrifennu lawr ti? Oherwydd, drwy'n ni'n neud hwn cyn yr haf o ti heb wneud i. Mae dy fi rhywbeth, ond falle ddim... Fi credu fi'n ngofio un y ddwy, a fi'n meddwl bydd rhywun yn rhoi enw mas, na ni'n meddwl, fi ddim wedi dod o fe mewn. So mae dy fi rough estimate, ond falle ddim un cyflawn o cywir. Ie, am y dro cyntaf fi erioed fi'n credu wedi bod yn gwneud hwn, ni ddim angen sôn am, wel, bydd y boes yma ddim ar gael oherwydd dyw'r ffenestr rhyngwladol ddim ar gael, oherwydd dim ond 3 gêm sydd da Cymru dros y mis nesaf. Gytre yn erbyn Fiji, De Africa a wedyn Australia, ddim y 4 ni di arferia, dim Zela Newydd, dim yr ariannu. Georgia, diolch beth. Felly, ond, mae'r gêm yna ddim yn dda i neb, heb lawn Georgia os maen nhw'n ennill, ond maen nhw ddim yn dda i wylio. Ond, boes, lle chi mae'n dechrau? Rhain flan neu tri Kevin? Jew, dechrau ni'n rhain flan o fi. Fyny mae gêm yn cael ei ennill nawr. Ie. Wel, rhain flan yw e. A fi'n credu, propen rhif yw falle y dewis hawsa fi'n credu. Nid o ran pwy ni moyn gweld, o ran pwy sy'n mynd i gael ei ddewis. Oherwydd, mae un bachan dros y ffin ddim yn mynd i gael ei ddewis. Fi'n credu mae pawb yn cytuno, yn siomedig bod Nicky Smith falle ddim yn syniadau Warren Gatland am rhyw reswm. Ond dwi'n meddwl mae'r gwylch rhagor, so falle geit i ddewis nawr. Ie, falle mae fwy o gobeithio dy cael lir na y gwylch. Ond, tair arall yw'r tair sydd wedi bod am spel, Gareth Thomas
Corey Domachowski a Kemsley Mathias. Oes unrhyw un gwahanol dych chi boes oherwydd heblaw am os mae rhywun wedi rhoi Nicky Smith lawr, mae fe'n anodd i feddwl am rhywun sy'n warin rheoledd sydd â cyfle i fynd yn y garfan. Na'r tri fi wedi dewis. O'n i rili yn moyn rhoi Nicky Smith lawr, ond fi'n credu tysa fe newid i enw ddim yn gwisgo'r scrum cap a newid fel mae'n edrych, fe dal ddim yn cael ei ddewis. Dwi'n mynd i ar pam mae boi yn serenu yn hîm Caerlir, a os yw'n sefyll mas yn tîm Caerlir, mae'n rai bod nhw'n gwneud rhywbeth yn iawn, ond am ba bynnag rheswm, Di Warren Gatland ddim yn dewis Nicky Smith, a felly hyd yn oed sefyll ennill Player of the Year, fe ddim yng ngharfan Cymru, felly dwi'n mynd gallu gweld neb yn torri mewn i'r rheng flan yn ymfodus. Fi'n sefyll dan iddo fe. Byd, ti'n edrych ar siwp mae scrum y gweilch ti'n mynd eleni, fi'n gwybod Tom Bwth yn dod mewn y mas dan afiadau, ond heb Nicky Smith mae wedi edrych yn eitha fregus yn dweud Iestyn. Ond ti'n gallu gweld unrhyw reswm pam bydd y Gatland yn newid i feddwl o ran... Yn ymwedig rhaid gweud bod Kemsley Mathias yn ymwedig i dechrau'r flwyddyn yn dda iawn i'r Scarlets. O di, a falle bydd Gatland jyst moyn y cysondeb nhw o'r tri na fod yn y carfan am ramser. Fi'n credu os oedd anafiadau fi dod mewn i'r dadl, falle bydd lle i Smith. Ond fi jyst ddim gallu gweld fod mewn yn y carfan, a fi'n credu y tri na yw'r tri bydden aros da. Gwan Iest, parhaid ar gweddill y rhain flan, pwy sydd â ti fel bachwyr? Os na bolter dy ti? Mae dy fi Dewi Lake, fel captain. So, bach o siop. Gwyneb, sorry. Gwynebau llawerydd. Os chi'n gwrando i hyn, mae'r ddwy Carwyn jyst i roi look really, really diddorol atai. Y reswm pam yw mae siwrt gymaint o dadl yn y rengol. Fi ddim siŵr beth mae Gatland yn mynd i wneud fe eto. Wrth gwrs, byddwn ni'n cael Jack Morgan mewn i ddechrau, ond o'n i'n meddwl o'r Lake di dangos dros y haf fod falle mae dy fe mwy o arweiniaeth o'r reng flan, so fi'n mynd am Lake fel captain. Wedyn, Ryan Elias fel un arall, fi'n credu mae fe jyst un o chwaraewyr yna sydd wedi dod mewn, mae fe dy llawer o brofiad nawr, a am y trydydd safle, mae anafiadau dy Caerdydd yn y reng flan, yn y safle bachwr, fi'n credu mae leia doi nhw da anafiadau. So fi'n mynd i mynd am brodi cochlan o'r dreigau. Mae di mas hefyd. So fi'n credu mynd i cael dechreuad dda, mae fe'n cryf yn adran dacl. Mae wedi gwneud, fi'n credu yn erbyn y sias, wedi gwneud dros 20 o daclau. So fi'n mynd i mynd am y trim na dy'r bachwyr. Mae dwi 2 allan o'r dri na. Carwyn, os ydy ti'r tri na? Na, mae fi 2 allan o'r dri na. Pwy sy'n colli mas yn ti? Brody neu Ryan Elias? Brody o ddim gyda fi yn y garfan, di. O'n i'n stryglo meddwl am trydydd bachwr. O'n i'n mynd siŵr le bydde fe mynd, achos o'n teimlo fel tasau rhywun yn rhoi shift mewn a mynd amdani. Mae chance am bolter, ond fi jyst ddim yn gwybod o le mae fe'n cyrraedd, really, achos a dwi'n mynd i dewis carfan i ennill gemau achos bod angen ennill gemau, neu dwi'n mynd i ddewis carfan a meddwl, fi eisiau gweld hwn o wario Cymru, a fi'n ofni, felly mae'r opsiwn cyntaf fydd e bod yn desperate am wins, a bydd e'n mynd am y tried and tested. Pwy yw'r trydydd, ydy? Wel, efe Evan Daniel sy'n Gaerdydd? A dwi'n injured, sa'n gwybod beth sa'n... Mae Evan Daniel gath o'r anaf ar y penwthnos, mae Evan Lloyd nôl penwthnos yma. Fi'n gwybod mae fe'n confusing. Os ti'n gofyn pobl yn y BBC, gath nhw fe'n wrong yn y penwthnos bit. Felly, dwi'n mynd i ni mlaen. Frustratingly, Evan Lloyd roes i lawr gynta, a ni fel, felly mae fe gath i anafu, so nes i newid ei. So Evan Lloyd, fe bydd y trydydd dewis i wedyn de.
Mae dy fi Evan Lloyd. Fe yw'r un, wrth gwrs, gath y gêm wych yn dydd y farn i Gaerdydd. Yn fy marn i, mae fe wedi gwella llawer ers blwyddyn diwetha. Sdim dy fi Ryan Elias. Fi wedi mynd am Brody Coughlin fyd. Mae rhywbeth yn biti Brody Coughlin. Mae fe'n brwydro, mae ffordd mae fe'n dod mewn i dîm dreigiau, mae fe'n brwydro am ei le fe, dod o 4 5 dewis blwyddyn diwetha tu ôl Bradley Roberts, Benjamin, felly oedd rhywun arall byd fi'n methu cofio, a mae wedi dod i fod yn y dewis gyntaf, bod danaf wrth gwrs, ond eleni mae wedi bod yn wych, a mae fe'n fawr, mae fe'n gallu rhedeg o gwmpas y cafyd, felly a mae'r dati a fe wedi bod dda, felly fi wedi mynd amdano fe, dim byd yn ebyn wir Ryan Elias, ond Ti ddim wedi colli line out Lenny? Wel, sdim byd yn un erbyn ond fi'n credu weithiau, chi'n gweld yn foment ma lle mae boes yn just mynd allan o'r garfan, a fi'n gweld falle fe yw'r un sy'n mynd i ddioddau, oherwydd Evan Lloyd yw'r dyfodol, falle. Byddwn ni'n diddorol weld siwrt mae Brody Coughlin yn mynd, a Dewi Lake, wel, nid captain fi yw ond captain Iestyn yw Sicr bydd i'r fan. Os ti'n dewis Dewi Lake fel captain, wedyn yn sicr, a ti eisiau datblygu, mae Ryan Elias yn colli mas. Fi'n gallu gweld, dim ond fi'n angytuno ydych chi, fi'n gallu gweld na'n digwydd, ond diddorol gweld beth neithyn gyda bachwr, ond achos dyw'r dyfodol ddim yn edrych yn wych ar y lefel rhyngwladol eto. Un angen gwella ar, wel, un elfen eitha sylfaenol. Hyn fod yn amharchus, ond ti'n sôn am Evan a Lake, mae'r ddoi nhw wedi mynd o rhengol. Mae Lulu, fel fi'n hoffi gael fe nawr, Lewis Lloyd, mae fi'n wario fel rhengol co, ar ôl symud o rhengol i bachor. Sy'n gweud hwnna'n blaen, by the way, fi'n gael fe Lulu, a mae neb arall yn gwybod pwy fi'n sôn amdano. Pam yw'r cwestiwn? It's an tangent on Pam. How on earth could you know what fi'n sôn amdano fel Lewis Lloyd, Lulu, sta'n gallu weld y connection fyna o'r cyfenw. Ond, gewn ni weld. So fi ddim yn rhywun mlaen y gyflym. Propentyn Carwyn, na dechrau dy ti. Mae hwn yn anodd. Mae lot o ddewis, actually. Fi'n credu tro cyntaf erioed. A lot o ddewis dyn ni propentyn. Sy'n myth da. Fi droi Henry Thomas lawr. Fi'n credu fe mae'n dechrau'r tymor o'r Scarlets. Mae fe'n heiddi i le. Fi di roi Dylan Lewis. Mae fe weld... A di Aserati mas am... Na, mae fe'n ôl, dwi e? Heb gael ei gyhoeddi ble mas. Fi'n credu bod e'n... Right, okay. So, falle bydd Aserati / Dylan Lewis den, a roi fe fel a. A wedyn fi di dewis Leon Brown, achos mae fe weld bod yn cael ei ddewis yn aml yng Ngharfan Cymru. Dals fe fod na, dwi'n mynd gwybod, ond fi'n cael bod fi di dewis fe fel Gatland's pick yn hytrach na Carwyn's pick. I gael pwynt bod yn y garfan. Iestyn? O'n i ddim yn meddwl fod pwyntiau mynd i dod mas amdano fe. Ond mae popeth yn cystadleuaeth ydw yma. Fi di sgwennu o'n gyd lan, hwn yn cystadleuaeth. O'n i'n gweld y beiron am mynd, o'n i'n gweld beth sy'n neud. So mae Aserati mynd mewn na, fi'n credu bydd Henry Thomas mewn na. Fi'n credu bydd Leon Brown yn mewn na hefyd. Fi'n mynd i cyfnod pedwerydd. Fi'n credu ar ôl dod mewn i ymarfer yn y haf, fi'n mynd i roi Ben Warren lawr. Just rhag ofn. Mae Carwyn H di cael sioc. Mae left field fe'n mynd gweud y Saesneg, a mae mas o'r tŷ. O'n i ddim yn gweld hwnna'n dod o gwbl. O'n i'n edrych eithio hwnna. Fi'n just meddwl falle bydd rhyw anaf falle crepo mewn rwle. Fi just meddwl wedi fod yn y haf, alright, felly ddim am cyfnod hir, ond just bach o cyfle i gweld sut mae fe mynd mewn y environment na o'r gêm rhyngwladol. Stym dy fi, Cymru Warren, os oedd hwnna ddim yn amlwg. A da fi pedwar ddo, oherwydd fi wedi mynd am Aserati, Henry Thomas, ar y foment Leon Brown, ond os chi'n
gwrando bod mam bwyn y flwyddyn. Fi'n credu beth yn gwybod bod sa'n disgwyl bydd Leon Brown yn gallu cadw'n ffit yn anffodus, oherwydd dyna siw mae fe'n mynd, mae fe'n cael ei ddewis yn garfanau, mae fe'n wared y gêm gyntaf, neu ddim hyd yn oed y gêm gyntaf, mae'n cael anad. Rili anffodus iddo fe, a gobeithio bod yn gallu ennill yn ffit, oherwydd mae fe'n wared dda. Sa'n i gweld, o'n i bai bod fi wedi methu rhywbeth, Archie Griffin, boys. Ond dyw e'n ffit yng Nghyd i ware? O'n i'n credu bod e'n ware llawer i gyrfaddon, ond fi'n credu bod e'n ffit. Fi di hollol ngofio amdano Archie Griffin. So ti'n bod prop The Warren's out. Prop Pentyn oedd yn wych yn Australia. O'n i wedi gweld llun y fe ddo ar Instagram oherwydd ni'n neud bach o commentary ar Game Bucks. Fi ddim siŵr fel fi'n ngofio fe. Gallai newid? No. Pwy fydde ti'n rhoi yn mewn y gyfer? Griffin mewn am Warren, fi'n meddwl. Sa'n syni. Dim byd yn erbyn. O'n i just edrych rhwng yr abarth yn ni'n meddwl, fi'n ngofio rhywun fan hyn. Nawr mae fe jyst i sylweddoli fod fi'n ngofio Archie Griffin. Carwyn? Wel, fi wedi gweld erthigol ar Somerset Live, le maen nhw'n rhoi updates ar bobl sydd yn nafu. Fi jyst yn gweld mae'n gweud fan hyn nawr. Felly, newn ni symud ymlaen i'r ail rhain wrth i ddiddarten. Okay. So, in the front row, significant bout of illness looks set the sideline Welsh international title prop Archie Griffin for the next 3 games, Bristol, Gloucester a Harlequins. So, falle bydd yn ôl de... Nethon nhw ar y Gloucester weekend oedd da fe, Bath? Oedd, ie. So, mae fe'n colli weekend hyn to. So, dibynnu fel faint mor unfit fydd yn dod o'r salwch. Falle neithydd fydd e. Fi'n cael fe mewn. Na, os mae fe'n ffit, y ffordd nath o waren yr haf, mae rhaid i fe fod yn rhan yn rhan. Oedd e'n wych. Ar rhain, mae hwn yn anodd yn fy marn ni, oherwydd fi'n credu bod 2 dy fi yn lawr yn definite, a wedyn mae pawb arall lawr fel possibles, probables. Oherwydd, chi'n sôn am Christians a fi'n credu wedi un ti'n sicr o'i le. Yn rhannol oherwydd, falle bydd angen yn y reng ôl yn Gris Fyw 6, a ddim dda iawn ar yr haf. Wedyn, mae ti Beard, Will Rowlands, nhw fel arfer yn rhan, ond mae hanner deimlad bod un yn gallu colli mas, efallai. Ben Carter, sydd wedi bod yn wan dda fel capten dros y dreigiau. Penny Williams, sydd wedi bod yn wych dros Cydydd hefyd. A mae un bolter yn dod o dros y ffin gyda Freddie Thomas yn wan dda iawn dros Gloucester yn ôl y sôn. Fi di roi Beard, Thomas, Carter, Will Rowlands a Shunza. Ond fi'n gallu gweld bod Teddy yn mynd o flan un o Beard neu Will Rowlands os maen nhw eisiau ffreshen o fel lan fel maen nhw'n gweud a trial rhywbeth gwahanol. Mae fe'n un anodd fi'n credu hwn, oherwydd byddwn ni moyn gweld Teddy yn rhan o'r garfan, fi'n credu bod wedi bod yn wych am spel, ond gyda nhw falle eisiau capio Freddie Thomas, Ben Carter yn wario mor dda, mae fe'n anodd. Carwyn, pwy sydd y ti? So, basically, fi di dewis Williams cyn Will Rowlands a fi'n cytuno ar y tîm fel arall. Fi'n credu bod Freddie Thomas yn mynd i gael amser ar y ca fel bod e di chwarae i Gymru. Byddwn ni'n mysynu felly mae hwn fydd fath o fel swan song, felly Beard yn amlwg da'r sôn bod e'n mynd i chwarae'n Ffrainc. A dwi wedi confirmo neu just speculation. Wedyn... Montpellier. O'n i'n meddwl, ni wedi gweld bod yn Montpellier. Wedyn fi'n credu felly byddwn ni'n gweld Beard felly yn y gemau geia yn y 6 glad, a wedyn felly dyna'r sort o'n i'n gweld yn Cys Cymru, ond fi'n credu Teddy o flan Will Rowlands. Fi'n gallu cytuno dy hwnna. Iestyn, be fydd ti? Fi ddim yn edrych dros tîm oedd rasyn ar dechrau top 14. Fi ddim yn siŵr faint o rygbi mae wedi chwarae. Mae wedi bod mewn y maths. Nes i edrych yn y fe.
Y tîm oedd yn Ffrainc, mae substitutions nhw wedi bod yn ddiddorol, oherwydd mae wedi dod mewn yn hanner amser, a mae ail rhain cryf da Racing. Mae fe, Woki a un o'r ail rhains Ffrainc eraill. Tawf i ffewn nhw a. Diolch yn fawr, Carwyn. So mae'r ail rhain cryf dyn nhw i ddewis so. Ie, oedd, a wrth gwrs, oedd wedi gwylio'r hanner cynta o gym na yn erbyn Toulon nos diwetha, oedd dim ar ôl y hanner. So, o'n i'n meddwl rhywun peth amdano falle ddim roi Rowlands mewn. A wedyn ni sylweddoli, oedd wedi cael y haf bant oherwydd oedd Racing wedi mynd i'r cwarteri y top catos. So fi'n meddwl mae fe'n mynd nôl mewn. A fi ddim yn siŵr os mae Freddie Thomas yn mynd mewn. Fi ddim yn siŵr. Fi credu ar y foment mae dy Locs na, dy Bydd, Carter, Teddy Williams, Will Rowlands, a rhywun fel Twins hefyd sy'n gallu chwarae fel hybrid lock fel maen nhw'n dweud. So, fi'n meddwl am nhw. Fi bach yn gytuno. Os oedd yn dewis fi'n credu bydde ni ddim yn cael Freddie Thomas mewn, ond fi'n credu oherwydd maen nhw eisiau capio fe, a ni wedi edrych ar beth nath nhw dy Hathaway, ar ôl beth ddigwyddodd da Feiwyr Boso, mae sefyllfa bach yn, pap them pryd ti'n gallu, falle. Hwnnw falle yw'r polisi ar y foment. Symudon ni i'r rhengol. Carwyn, nes i weld wyneb ti, pryd nath Dewi Lake cael ei enwi fel capten ngharfan Iestyn Thomas. Os dy capten di yn y rhengol, a ydi enw yn Jack Morgan? Fel diod feddwol capten Jack fydd y fi, sy'n eisiau sim doubt y fi. Mae fel chwaraeodd erbyn y Bulls yn digon o dystiolaeth pam dylse fo'n capten, achos pan mae 14 dyn ddim yn troi lan, mae capten yn troi lan. So, Jack Morgan fydd yn gwisgo'r captain's armband, fel maen nhw'n gweud. Fi newydd sylweddoli, fi wedi pigo back row sy'n very Dragons heavy. A fi ddim yn gwybod falle adi hwn achos bod nhw wedi edrych yn dda mewn colledion i'r dreigiau. Neu beidio, ond fi wedi rhoi Lewis Hughes mewn. Fi'n cael mynd i'r dreigiau a mae'n edrych fel chwaraewr hollol gwahanol. Fi wedi rhoi... Sorry, mae fe'n waren y safle mae fe'n waren. Wel, mae hwnna'n... Hwna'n helpu, sorry, just wait. Amazing beth sy'n digwydd pan ti'n chwarae yn the specialist position, ti'n chwarae'n dda. Fi wedi rhoi Plumtree mewn, just achos fi'n credu can't do much wrong. Fi wedi rhoi Basham mewn a Aaron Wainwright. Fi wedi gwneud y dewis ma fel, probably not going to make it, ond am fel mae wedi dechrau'r tymor, a falle bod yn cynnig bach yn wahanol i'r gweddill i'r rhengol, Dan Thomas. A fi'n gwybod falle bod i ddyddiau gorau fe heibo fe, bod e yn the autumn of his career, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, ond sa'n modd, mae rhywbeth yn amdano fe, falle neithi fe, sa'n gwybod. Sa'n un sydd â ti, Carwyn? 6 fi'n cael ei fe. Ti gael e'n malch yn dwi ti? Lle mae boi sy'n wario i Garlir, dwi ti? O, damo, ni'n cofio am ti fi. Ni'n cofio Nicky Smith, ni'n cofio Tommy Raphael. Sorry Dan, you're out. Tommy, back in. Cutthroat business. Ruthless cutthroat. O'n i'n sgwennu e lawr a nes i roi JM, gap. Mae fe'n mynd i enw fe. Ni'n cofio dy byd am ti fe. Hold on a sec. Give Tommy Raphael. Ond mae saith o fi, actually. Tommy Raphael, o'n i'n cofio dy byd am Tommy Raphael. Bloody hell, Fe yw'r un amlwg. Yes, sorry. Captain Jack, falle ti'n mynd captain ragor. Mae dy fi 5 o'n nhw'n sicr. Stym dy fi... Sa'n 100% siŵr am Basham. Wrth gwrs, mae Wainwright yn ôl sôn mae bydd yn dod nôl ar gyfer gêm Connacht a herwydd prinder sydd dyn ni yn y rhif 8. A dyn nhw beth fel ataw dal mas. Fi credu bydd Wainwright mewn.
y problem sydd wedi fi basio fi, os ti'n dewis fi yn ogystal Jack Morgan a Tommy Reffel, lle mae basio mynd i wario? Dwi ddim yn 6 yn fy marn i, mae fe ddim yn gystal y safle yna, felly 7 neu 8 mae fe mynd i wario, mae fe ddim cweit yn slot mewn fel 8 yn y ffordd mae Gatland yn licio 8, felly 7 mae fe mynd i wario. Fi'n ffindo fe'n anodd i ffind y le iddo fe, ond fi wedi dewis yr un fi ddim yn 100% yw Shane Lewis Hughes. Mae wedi dechrau'n dda dros y dreigiau, ond a mae llawer o bobl yn sôn, falle fi yw'r boi mae Gatland wedi bod yn aros amdano, ti'n gwybod, yr rhif 6 mawr mae wedi bod yn edrych amdano. Fi ddim cweit yn sicr. Mae fe'n dda iawn yn y linell, yn ni weld e'n dwy'n cwbl o linellau yn erbyn y Lions, ond fi ar y ffin dy fe. Mae fi asterisk yn erbyn e. Os mae'n cael ei enwi, fi'n cael y clod. Os fi ddim yn cael ei enwi, fi'n cael y clod. Iestyn, beth sydd dy ti? Elfen y match fix yn dod mlaen yn hyn. So, Fi angen neud e. Ffordd mae rhagdybion ni'n mynd yn Super Rugby Cymru. Dewn ni yw'n ymlaen. No, ni gallu gadw yna mewn mantes i Carwyn fel yr arfer. Ond, Jack Morgan mewn, Reffel mewn. Fi'n meddwl bydd Lewis Hughes mewn. Mae da fi bach o cwpl o cwestiynau dy'r 8, ond fi credu bydd Wainwright mynd mewn. Fi ddim siŵr os fi'n cymryd 2 wythwr neu ddim. A os fi yn, pwy bydd yr ail 8 na? Herwydd mae Mackenzie Martin felly ddim wedi chwarae llawer o rygbi. Mae fe'n rhywbeth tebyg i Nicky Smith fod Morgan Morris eisiau newid enw fe, newid ble mae fe'n chwarae, newid popeth, a felly bydd y cyfle dy fe. Byddwn ni yn gweud, dwi ddim wedi dechrau ar dan eleni felly. Mae di chwarae'n well a mae fe ddim wedi bod mewn carfannau, so fi ddim yn mynd y fe. Ond fi ddim siŵr mae Mackenzie Martin wedi chwarae llwyth o rygbi chwaith, so mae'n anodd. So falle fi'n mynd mewn y Basham hefyd, just rhag ofn. Mae Twins a hefyd dy fi fel opsiwn arall i chi chwarae fel 6. So fi credu mae dy fi... Yn le, fi'n angofyn rhywun. Jack, Reffel, Wainwright, Basham. Lewis Hughes hefyd. Mae Twins yn gallu dod mewn. Dim Plumtree? Fi ddim siŵr ble mae safle orau fe, falle fel 8. A nawr ti wedi sôn dan fe, falle fi'n rhoi yn ôl mewn fel yn lle Basham. So, Plumtree mewn fel ail 8. Fi credu bydd... mae Basham wedi dechrau tymor dda, fi jyst yn rhyngwladol fi gallu gweld fel 7, a fi ddim gallu gweld fel 8. Ble mae Plumtree neu felly Lewis Hughes hyd yn oed, felly gallu gwneud rhyw fath o job fel 8, ond fi credu os mae Wainwright yn ffit, mae fe'n dechrau. Wedyn mae dyti fel y break glass if emergency needed, dy'r ddwy arall sy'n gallu mynd mewn fel 8. Cytuno. Fi yn cytuno. Mae fe'n diddorol. Y cwestiwn fawr yw beth sy'n mynd i ddigwydd yn 6. Beth sy'n digwydd yn 6, neiff cael ddylanwad mawr a beth sy'n digwydd yn 8. Oeddi Plumtree yn wario fe'n 6, neu ydi Croesiwns yn symud draw yn 6. Neu ydyn ni wario da 2 flaen ysgellir agored fel wnaethon ni yn erbyn yr Ariannau na. Wel, rhaid bod yn onest, nath hwnna ddim gweithio pryd ni, felly bydd yn ddiddorol siwt eitha. Fi'n credu, rhai o'r enwau sydd ddim sydd da cyfle. Botham, mae fe'n wario penwthnos yma, falle mae fe hanner gyfle Josh McLeod, mae fe'n blaen ysgellir agored, a ni fe'n mynd i gael ei ddewis o flan y 2 fachgan arall, sa'n credu ar y foment. A wedyn ti'n edrych, Mackenzie Martin, mae'n ysdi sôn, sa'n credu bod Alan Lawrence yn really mynd i cael cyfle, oherwydd felly mae fe'n yr ochr rong o 30, bod wedi bod yn wael yn dda iawn. Wel, na i adael Morgan Morris dy big tam nawr. Oherwydd fi'n credu bod falle ddim di wario'r hole o'r rygbi a fel nes i sôn, mae wedi wario'n well a ddim di bod yn garfannau. Mewnwyr, o bore yma, bydde hwn wedi bod yn anodd iawn, ond fi'n credu mae wedi bach yn hawsa, bod e'n drist bod Gareth Davies di-ymddeol yn ryngwladol. Fi'n credu mae 2 enw yn sefyll mas yn sicr, yn Bevan
a Ellis Bevan hynny yw, a Thomas Williams sydd nôl yn waren dda iawn. Y cwestiwn yw pwy yw'r trydydd. Iestyn yn dod i tîm gyntaf. Mae da fi dwy na yn sicr. Fi credu bydd... Fi ddim siŵr fel bydd nhw'n dechrau, herwydd bydd yn eitha cyffroes i cael bach o impact y Thomas Williams felly dod oddi ar y fainc, o falle bydd Gatland moyn dechrau dy Thomas. So, da fi dwy na, y trydydd un eitha anodd, herwydd fi'n meddwl y chwaraewyr gorau o'r mewnwyr i gyd yn Gymru ar y foment i Roger Williams, ond mae'r oedran falle yn erbyn e. So fi credu falle bydd yn Gatland jyst mynd am y pick house a falle mynd rhywun fel Carwyn Hardy. Herwydd just cael y cysondeb na. So mae moyn ennill gemau nawr. A wrth gwrs, y gem yn erbyn y Reds oedd Carwyn Hardy di sgwrdd i'r cais ennill y gem. Wrth gwrs, ennill yn erbyn tîm clwb. Felly ddim yr un lefel o ennill yn erbyn tîm rhwngwladol, ond fi credu y tri na felly'n cyson. Mae Rhywun Williams wedi dechrau tymor yn dda, wedi cael gêm wych yn erbyn y Stormers, ond fi ddim yn siŵr felly'n camu lan. Ond fi credu y tri na yn eitha cyson i fi. Wrth i Iestyn dorri lan, fi'n credu. Fi'n credu byddwn ni'n mynd am Reuben Morgan Williams os oedd dewis fi o dde. Ond, dwi ddim yn dewis fi. Felly, sa'n siŵr os geith Reuben Morgan Williams ei ddewis. Fi wedi mynd am Aled Davies. Sa'n siŵr am ni, ond fi wedi mynd amdano fe. A gewn ni weld sy'n eithaf. Carwyn, be amdano ti? Wel, trydydd dewis fi, yn amlwg fi'n cytuno da Bevan a Thomas. Trydydd dewis fi yw mewnwr o'r gweilch, achos fi'n credu mae Morgan Williams dylse gael ei ddewis achos bod yn chwarae well na Carwyn Hardy. Ond fel nes ti Iestyn sôn, fi'n gweld Gatland yn dewis Carwyn Hardy achos bod fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, safe pair of hands. Oedd yma'n wych ar y penwythnos, so fai mor ddiogel yw dwi'n yn gwybod. Ond fi'n gallu gweld yn mynd am rywun sydd wedi bod nawr blaen a sydd wedi gwneud job nawr blaen. Achos, ni'n desbryd i ennill o leia un o'r gemau yma yn yr hydre. Wedyn, fi'n credu fydd hwn yn un o'r carfannau mwy o boring mae wedi dewis, a fydd ddim insight o gwbl i be fydd yn digwydd yn cwpan y byd nesaf. Fydd e just popeth am biti, dwi'n mas o mis Tachwe gyda dwy fuddugoliaeth. A wedyn, am ni, fi'n credu mae Carwyn Hardy fydd y trydydd dewis. Sori os ni'n dal lan fyna. Aled Davies byddwn ni wedi mynd am. Mae fe'n well yn box kick o na Carwyn Hardy. Y peth mae falle mae Hardy'n dod, Aled Davies ddim mor cystal yw amddiffyn. Mae amddiffyn Hardy yn eitha dda. Tra bod amddiffyn Aled ddim cystal a Hardy, mae Hardy'n fwy o boi i ddechrau da. Ond fi wedi mynd am Aled. Byddwn ni hoffi weld Reuben Morgan Williams. A fi yn cytuno dy Iestyn. Fi credu bod Rodri Williams a Gareth Davies byddwn ni'n enwi fel y ddoi sydd wedi dechrau'r blwyddyn y gorau. Ond falle dim Rodri yn anffodus. Prif deg. Mae ddoi, eto, fi'n mynd i swnio fel record. Y tri byddwn ni'n ddewis, dim y tri fi'n credu, dim y tri fi'n credu, Gatland dewis. Ych chi'n cytuno yna dechrau ti, Carwyn, pwy yw'r tri sydd ti? O faint o'r Scarlets sydd ti? Tri? Na, dim ond un mas o'r Scarlets, ond tasyn nhw'n troi rhan o gweithio fe, cymera'r mis nesaf off, ti di heiddi fe, bydden ni'n chyfft, ond am yr un rheswm bod y moyn ennill, fi'n gweld yn dewis Anscombe, a fi'n credu mae Thomas Anscombe fydd yn dechrau fel yr hyneri, achos bod nhw'n chwarae dy gili yng Nghaerloyw. Sam Costello, a wedyn fi di mynd am Sheedy. Dim falle'r dewis bydden ni'n neud, ond
fel fi wedi sôn yn barod, a fi'n sôn efo'r record nawr, mae Gatland y moyn ennill. Yn bersonol, Lixon i weld Dan Edwards yn cael lan, yn cael cyfle ar y llwyfan rhyngwladol. Fi jyst ddim yn gwybod os mae'r tachwedd hyn i'w wneud ni. Peth yw, llwn ni'n gael y ddadl yma bob blwyddyn. At some point, ti'n gorfod rhoi chance i'r crwt. Ta fi'n digwydd Lenny, byddwn ni'n mynd siomedig, byddai fel ni. Ie, byddwn ni'n hoffi weld Dan Edwards fyd. Fi wedi mynd am Anscombe, fi wedi mynd am Ben Thomas, fi gyda bydd e'n cael ei ddewis fel 10. Dyna siwp mae Gatland yn mynd i weld fi gyda. A fi wedi mynd am Costello, byddwn ni'n hoff iawn o weld cael saib. Mae fe'n edrych fel boi sy'n angen saib o'r Cris na, pwysau Cris na. A byddwn ni'n hoffi weld Dan Edwards, ond y Sheedy, wel, un gêm fi'n credu sy'n mynd i dylanwadu os mae Sheedy'n cael ei ddewis, a gêm na'r erbyn y Glasgow lle, wel, oedd Triblo wedi redeg trwyddo fe cwbl o weithiau, rhaid i ni fod yn onest, a fi'n credu ni wedi clywed be mae Gatland wedi sôn am fe moyn 10 sy'n fwy ffisegol sydd yn gallu rhedeg at y linell a hefyd taclo ar y linell fel oedd Dan Bigger yn neud. Falle ddim Sheedy yw'r boi ar gyfer hynny. Iestyn, be amdano ti? Fi moyn gweld Thomas yn y Cris 10, ond fi ddim siŵr bydd Gatland yn neud e, herwydd fi jyst moyn falle y double playmaker yna, just gweld sut mae fe'n mynd. Ond, fi dy Anscombe, mae dy fi Thomas fi moyn fe fel 10, a fi credu y trydydd un yw Iowan Lloyd. So, fi credu bydd y saib yn dod i Sam Costello. Fi credu y blwyddyn diwetha, mae fe jyst i gael elfen o anafiadau a jyst ddim llawer o hyder pryd mae fe'n chwarae. A fi credu mae fe wedi effeithio fe'n gymaint. A felly ddim fe sydd ar bai. Mae fe jyst y cycle na o jyst fod mewn carfannau. Fi credu wedi dod nôl i Scarlets tua Nadolig. A wrth gwrs y gêm yn erbyn y Dreigau blwyddyn diwetha, dechrau blwyddyn yma, bryd nath e'r miso'r cic yn hwyr, a wedyn mae fe'n mynd mewn i'r chwe glad. So mae llawer o pwysau arno fo yn y gêm yn erbyn yr Alban. So fi credu gobeithio mae Gatland roi y mis bant, a so fi credu bydd Iowan Lloyd yn mynd mewn. Fi credu mae fe dal yn rhy gynnar i rhywun fel Dan Edwards, mae wedi dechrau'n tymor dda. Fi credu mae fe just... Fi credu bydd... Os mae fe'n mynd mewn haf nesaf, pryd mae'r llewod ymlaen, bydd llai o bwysau iddo fe camu lan. So, gobeithio mae fe cael yr amser yna i dal datblygu yn y gêm rhan Balford yr gwylch, a wedyn mynd mewn yn y haf, a gweld sut mae fe fel yn y camp yn y haf. Ie, bydd hwnna'n diddorol, actually, ond, wel, gewn ni weld sawl o digs Cymru eiffi llewod, falle fydd yr un cwestiwn i ddal i fod. So ni'n man i ganolwyr, yn sydyn Iestyn, a dod i tîm gyntaf, pwy yw dy ganolwyr ydy? Mae fe'n eitha anodd, herwydd ni really moyn gweld Thomas mewn na. Fi just... Mae carfan fi yn felly bach yn gwahanol i carfan fi mynd i gweld Gatland pigo. So, mae fe'n eitha anodd. Mae dati rhywun fel Eddie James i wedi dechrau'r tymor dda. A felly mae cyfle iddo fe mynd mewn. Yr un fi'n ngofio rhywun fan hyn. Fi'n siŵr fi'n ngofio rhywun. Mae dydy rhywun fel Max Llewellyn, so fi dy fe mewn fel ail opsiwn. Mae rhywun yn mynd mas o'r pen yn y foment. Mae dy fi bach o mental block dy'r Cris 10. Ie, so fi wedi dewis, mae Ben Thomas dwi fel 20, bod y beth yn mynd i ddigwydd, dwi'n rhaid i digwydd, Eddie James dy fi, Owen Watkin, a wedyn fi hefyd i dewis fel canolwyr, Aneirin Owen, a Johnny Williams, os fi'n credu, bod fe'n llewarau ddim yn ei ffydd fy 12 fe,
mae'n edrych fel chwaraewr sydd wedi cael ail fywyd dros yr haf. Fi ddim wedi mynd am Max Llywelyn, achos o dwi'n iawn i feddwl bod wedi chwarae lot ar yr asgell, fwy ar yr asgell, na'n y canol i gael loiw, neu dwi'n just games fi wedi digwydd gweld. Dwi'n credu just un game yn erbyn Sale yn mas ar asgell. Dangos fain o game yn Lloegr fi wedi bod yn gwylio lenni de. O'n i ddim ond i gweld yr uchafbwyntio'r game na, ni'n meddwl, mae di newid safle, ond fi credu mae di... One off o dde, right, oce. Yn y canol. Ie, mynd fi 4-5. Wel, actually, mynd fi greidi mewn am y canol o'r asgell. Wel, ti'n gwybod be, Carwyn, byddwn ni'n hoffi weid byddwn fi fe yn yr asgell, ond be fi'n gweld sy'n mynd i ddigwydd yw fe'n wario rhif Cristeinig. So, there we go. Move on. Mae dy fi credu fel 30, so, yeah, experiment. So, yeah. Sy'n digwydd. Felly am ddeffynol bydd felly mynd yn anghywir. So, mae Watkin mynd mewn fel y safe pair of hands na. Fel ail gyfle. Ie, yr un felly ni hef enwi Tompkins, mae wedi bod yn wared reolaidd i'r Saracens, ond i fi, os ti'n mynd i wared Tompkins, mae'n ffordd gwbl wahanol o ware. Mae pawb yn disgwyl werth, felly mae Carwyn di sôn, Iestyn di sôn, mae nhw'n moyn gweld y second playmaker na, sa'n credu bod ni'n mynd i wele. Felly, fy marn ni, pam ych chi'n mynd i bigo Tompkins, o'ch chi ddim moyn ware yn y ffordd na. Fi'n credu dewis Tompkins awr yn gam yn ôl hefyd. Fi'n twmlo fe bod ni wedi symud mlaen wrtho fe. Dim yn wych, ond ni wedi symud mlaen. Ie, wel, chwarae teg, y boes hyder, o'n i bron di gweud yn neud yn owen, fi'n credu bod e'n dechrau'r flwyddyn dda, ond yr un peth o'n i'n mynd i weid yn Tompkins, mae fe'n bach o second playmaker mewn ffordd yn neud yn. Johnny, mae fe wedi dechrau'r flwyddyn dda, mae dy fi Eddie James, mae dy fi Watkin, wrth gwrs, Max Llywelyn, sydd dy fi. Iestyn, so mae dy ti James, Llywelyn, Grady, Watkin, unrhyw un arall ti'n mynd trafod i mewn na? Falle, go on then. Max Page. Bwlta. Just i gweld sut mae fe'n mynd fi ddim credu bydd... Byddwn i fod yn anodd i gweld os bydd e'n cael cap, so felly just mewn yn y carfan yma Arfau fi'n meddwl. Beth sy'n mynd yn erbyn Max Page felly yw'r gwrthwynebwyr yn Fiji a De Africa a Australia i ryw raddau. So fe'n war yn 13, byddwn ni'n pryderu byddai'r floodgates yn agor. A dim byd i'n gwneud, jyst bod yn barod. Big voice hefyd. Ti'n meddwl, yn fy marn ni, byddwn ni'n lygo gweld Max Page, neu os oedd e'n ffit Joe Roberts mewn am rhywun wahanol. Pob un fydd i enwi. Heblaw falle Watkin, maen nhw'n big voice. Dyna be yw nhw. Bo mae rhywbeth, mae cyflymdyd a Grady, mae subtlety there i James, a mae'r ongled a Mac Llywelyn, a mae Johnny Williams da, weithiau briliant, weithiau wadus. Ond mae dy ti gwahaniaeth bach, ond dim llawer rhwng y tri nhw, tra bo rhywun da Max Page a Joe Roberts, gwbl wahanol. Triol, wel, Carwyn E dechrau dy ti, mae'r un ar wrth gwrs Mason Grady, rwy'n disgwyl a wedyn y boes eraill, gewn ni weld pwy sydd ti'n dewis arwydd. Mae cwbl o'n nhw'n eitha sicr, a wedyn mae ymffaith am yr un un neu ddau ola fi'n gyrru. So fi wedi dewis 5 i gyfer y triol. So fi wedi dewis Johan Lloyd fel cefnwr. Dim o fi moyn, ond o'n i'n stryglan am enw gweithio yn y Cris Pymtheg. Ydy ti 5 maswr yn y dygarfod ni? Dyna gyd fi'n mynd i weid. Achos ni'n joio cico. Iwan, Cymru yn erbyn Lloegr yn ôl yn y be oedd e, 1970 be, Keith Jarrett a pawb arall y ware. Mae angen i ennill. Os mae cico y ffordd i wneud ni, let's go with it. So, Johan Lloyd Carwyn, wedyn Dyer Grady, a pwy fi'n credu sy'n heiddi bod na, a fydd yna fi'n mynd gwybod, Rhain Combir. Na. Knows his way to the try line. Knows his way to the try line. Na, dim cwestiwn o fi di heiddi fe, ond oedd e'n heiddi fe 2 flynedd yn ôl. Fi credu mae confiad yn dy anodd eitha gas. Dwi e? Wel, y gêm, oedd wedi mynd bant yr 2 flynedd ar ôl, a fe ddim di edrych yn ddawr. Oedd wedi mynd lawr cyn y gwych di sgwrdd i cais na tu'r diwedd y gêm, so
A mae fe ddim credu mae fe'n y Carwyn ar y penwythnos chwaith ddim yn i Ulster, so... Yeah. I think, twyd e, bewydd. Iestyn, Dwi wedi cael dychrau ddau tymor. Fi ddim yn gael ei mewn, so... Ma fe, ond, sori, y pwynt o'n i'n mynd i weid, oedd fel rhywun fel Nicky Smith, a Morgan Morris, mae wedi bod yn waren dda iawn, a ddim wedi bod yn y garfan o'r lan, felly... O'n i'n wedi dewis Nicky Smith fel esgellwr fyna. Un ffordd o gael yn mynd i'r garfan, mae'r yr asgell. Go on, yes. Dy fi wynet, fi credu bydd Lloyd felly bydd rhywun ar y fainc sydd felly gallu cyfro llawer o safleoedd. Fi ddim siŵr beth yw'r newyddion dy Liam Williams, oeddi mewn neu mas am y Hydref? Yn ôl hodlediad sa'n ei enwi, mae fe'n gallu bod yn rhan o'r gyrfan. Mae fe'n aros yn Cymru ar gyfer ei blentyn cael ei enni. Felly, llongwerchiadau fe gyda'r oll, ond fi'n credu bod mae fe'n dilys i ware. Ie, so Liam Williams Camwynet fel rhysrwydd 15. Fi jyst mae'n double check na gyd. Fi ddim wedi darllen unrhyw beth, so ni ddim os y falle anaf neu rhywbeth i dod lan. Wel, of course, mae dim Josh Adams am yr ail gamp yn y lynol, herwydd mae dy fe anaf, so mae dy ti rhywun fel rhyw dau sy'n mynd i mewn na. Pwy arall fi? Fi ddim gofio pwy sy'n chwarae ar asgell nawr. Mae Giles jyst i dod yn ôl o anafiadau, so mae fe ddim mewn na. Tom Rogers ddim yn gwneud digon i ennill call-up no lan fi'n credu. O'n i wedi siarad â rhywun rhywun wedi dweud ble mae rhi o'n felleri gynnar. Fi ble mae rhi. Wyda fi fe. Na esbonio mewn bach, ond fi'n credu. Fi'n dwy yn y Cris Rydd 15, ond fi wedi nofio asgellwyr. Pwy arall sy'n na? So, ni'n bring o ddewisiadau, so ti'n edrych ar fel Luke Morgan, os bod yn ffit? Hathaway, of course. Hathaway, ie. Ie, na un. Mae'r 3 cefnwr, de. So, mae dy fi 5 maswr, mae chi 3 cefnwr. A so ni'n cico gormod? Mae dy fi, mae'n blanc. Stym lot o ddewis. Mae Steph mas, mae Lewis mas, mae Cabango mas, mae falle combi mas, fel ti'n sôn. Mae'n Regan Grace mas da na fe dwe. So mae fe ddim gallu dod nôl mewn ar ôl penderfyniad yn y haf. Grace, ie. Pwy arall o'n i'n mynd i enwi? O'n i'n mynd i enwi Ashton Hewitt, os ni'n mynd nôl 5 mlynedd. Mae Giles jyst i dod nôl o anaf. So, falle ddim. Mae dy fi dim ond 4. Max Page ar yr asgell? Wel, mae dy fi dim ond 4 sydd i fi, da greidi felly yn edrych ar ôl asgell bach. Ond fi wedi mynd am Liam, Rio, Ble Murray a Carwyn E. Mae fe ddim wedi chwarae llawer. Jacob Beetham falle rwle. Na fi'n gyrru. Sa'n siŵr bydd e'n nôl. Mae'n anodd. Ie, so... Just, falle roi Liam Williams ar asgell, just option o cael rhywun arall mewn y carfan sy'n gallu chwarae cwpl o syfleon. Ie, fi'n mynd am Ble Murray, un reswm mae fe'n wario llawer o syfleoedd, ond hefyd, mae fe'n dda iawn yn yr awyr, a mae wedi dangos bod e'n dda yn amddiffynol. Felly, o'n i'n fel, well, there we go, 2 boxes ticked. Gatland, elo, ti'n moyn hwnna? Mae wedi hedfan mewn o Zela Newydd, mae fe'n dilys i wario dros Gymru, wrth gwrs mae fe'n mynd i gael gap, mi'n gyrru yn fy marn ni. Fi, yr un arall, falle geith gyfle yn y garfan yw Tom Rogers, fi bach yn cytuno dy Carwyn, mae fe wedi bod yn rhan o'r garfan sawl gwaith da, i fi mor belled, dwi ddim wedi cico mlaen. Yn rhannol, rhaid i weid fi'n credu bod hwnna'n rhan o y sefyllfa mae fe'n ware, mae fe moyn ware fe'n cefnwr, safle gorau fe yw gefnwr, ond oherwydd prinder ysgellwyr Scarlets, yn ymwedig ar foment y 2 mas da yn y diadau hir dymor, mae fe'n gorfod slot mewn ar yr asgell pob ail wythnos. A fi'n disgwyl, os mae un anaf arall yn y triol, yn ymwedig ar asgellwyr, fe Iwan Nicholas yn slot mewn ar yr asgell. A wedyn, os mae fe'n gael anaf,
bydd Matt Page yn slot mewn yn asgwyd. Dyna siwr mae'r Scarlets yn mynd, maen nhw'n slot o'r cefnir mewn fel asgwyd, gwir, pob wythnos. Boots dy fi rhaid gofyn bod nhw'n desperate. Ar asgwyd? Wel, pam lai. Ti a neti, fe? Ie, pam lai. So fi'n teimlo'n flin dros fe, ond ar y foment, ta'n cweit gweld bod wedi gwneud digon i heiddi le fe. Fe dwi just 4. Falle blinder, ond dim ond 3 gêm i creu felly ni'n gallu cwpod o fe, wedyn galw un lan os mae angen. Hathaway felly yw'r un sy'n byso mas i fi. Mae fe ddim di wario lot, mae fe'n cael anaf o just i'r ôl. Unrhyw un arall, mae'n ychwanegu unrhyw enw arall, Carwyn, unrhyw un di dod at y feddwl di? Na, fi'n credu... O'n i'n gwybod bod fel lot o anafiadau bod ni'n stryglan. O'n i'n meddwl i faint byddwn ni'n stryglan, felly mae'n ambell i safle i gael digon o enwau sy'n ddigon da i chwarae'n ryngwladol, yn hytrach am bod ni just angen llenwi'r Cris. Mae'n amlwg mae'n mynd i fod yn galed, dwi'n fi'n Nghymru mewn wych. Fi'n credu bod y perfformiadau ni mae'n gwerth y tîm, pwy bynnag mae Gatland rhoi mas, mae'n cael y rhyddid i chwarae, bod nhw'n dangos bach o ffeit. Fi'n credu, na gyd sy'n eisiau lot o gefnogwyr yng Nghymru nawr, bod y chwaraewyr mae'n dangos ffeit, a bod nhw'n mynd amdani. A wedyn, gobeithio am 2 fuddugoliaeth a colli Fiji. Ni'n mynd i gyrraedd di Africa. Na, sy'n gobeithio ni. Rhi mor. Byw, i fynd 2 fuddugoliaeth i'r gobeith gorau, a perfformiad gwell na'r haf yn erbyn di Africa i Iestyn i fe hwnna yw'r gobeith gorau sydd yn ni? Falle, just un, herwydd, mae fe'n dros flwyddyn sy'n tro diwethaf mae Cymru di ennill gêm ryngwladol, a edrych arno fe fel fod na, mae fe'n bach o sioc, ond os mae'n gallu ennill un, a falle gwthio di Africa, falle mwy well na oedd nhw yn y haf, a gobeithio cael un dros Australia ar ôl y gemau haf na hefyd, so fi'n credu falle un, ond os oedd 2, bydden OK. Os ydy groesi, pob lwc i bawb sy'n gobeithio, os maen nhw'n gwrando, sy'n gael ei bod nhw, ond os maen nhw'n gwrando, pob lwc i chi gyd, os chi'n aros alwad lan i Garfyn Cymru, ni'n gobeithio. Na mi offen drwy sôn am Super Rugby Cymru, fel yr adfer, oedd gêm yn mynd mlaen wrth i ni wneud y pod yma, gêm Llanyddyfri yn erbyn Abertawe, a yn ffodus, oedd Abertawe ynddi hanner amser, yn gyda'n 21 bwynt i 30, ond ail hanner grymus iawn i Llanyddyfri, enillon nhw 42 bwynt i 30. 6 bwynt. 6 bwynt yn union, da iawn Carwyn. Matt Stark yna. Ond, os chi'n edrych nôl y gêm, oedd un foment lle nes i sefydliadau. Os chi'n gwylio nôl, bydd chi'n sylwi fel y podlad lediad, oedd Carwyn yn 1 pwynt, a nes i edrych yn syn ar fy ffôn i. Oedd un o'r ciciau gweitha, fi oedd i'n gweld tro'r chwith box kick, di mynd mas. Wedi bod 10 llath oedd i ar y cas sydd ar ei ffen. Ond, be chi'n disgwyl, Llanyddyfri ar ôl y blip na, maen nhw'n nôl. Maen nhw'n nôl siw maen nhw'n mynd, a Abertawe mae fe'n edrych fel mae fe'n mynd i fod flwyddyn eitha anodd i'r boes. Yn gwyn, yn nôl ein rhagdybiaethau ni, dim angen sôn am hwn o gwbl. Sy'n mynd ymlaen. Na, fi wedi mynd yn bellach oddi ar y blaen. Fi nawr 8 pwynt, Carwyn 10 pwynt a Iestyn 11 pwynt ar y brig. Wrth i ni edrych yn gyflym ar penwythnos yma, Iestyn yn dechrau dy ti gemau sydd arno penwythnos yma yn Super Rugby Cymru. Mae dyn ni Pen-y-bont gytre i ei Glenebwy, Cydydd yn gytre i Aberafon, Pontypool gytre i Casnewydd a AGC gytre i Quins Caerfyrddin. Y gêm gyntaf yna'n anodd, bydd y Pen-y-bont yn erbyn Glenebwy a ffordd mae Pen-y-bont yn wneud. Mae cwbl o gemau anodd yna.
Caerdydd i ennill yn erbyn Arfau, fi'n meddwl, i ddechrau bant. RGC yn ennill yn erbyn Quins. Mae Pen y Bont wedi nawr dihun o lan rhyw fath, a mae tîm cryf dyn nhw. Wedi ddim... Buddugoliaeth gan bwynt yn othos dytha yn erbyn Arfau ffwrdd o gatre, buddugoliaeth dda iawn. Gynebwy ennill oedd i gatre. Beth yw'r gêm arall? Pwla yn erbyn... Casnewydd. Casnewydd, ie. Be mae'r gêm yn... Pwla. Pwler adre. Pwla, fuddugoliaeth gatre. Bach o sioc. Reit. Fel bod fi'n gallu dod nôl i hwn. A fi gwybod ni mewn wythnos, wythnos 5 neu 6, fi'n barod yn mynd yn Hail Marys. Na, ddim cweit. Fi'n mynd i fynd, fi'n cytuno RGC y Caerdydd, a fi'n mynd i fynd y gwrthwyneb i ti Iestyn, a fi'n mynd i fynd Pen y Bont yn fuddigol gytre yn erbyn Glynebwy, a fi'n mynd i fynd am Gasnewydd bant yn Pwla. Carwyn? Wel, fi di baco Pen y Bont bob wythnos i'r hyn, so fi'n tymlo fel dylsen ni baco no unwaith to. Fi'n gweud bod nhw'n mynd i giro Glynebwy. Fi'n credu bod Gaerdydd yn mynd i fod rhy grif i Arfau, a dwi'n credu fod RGC yn mynd i fod rhy grif i Gyfyrddin. Mae'r Quins i weld yn neud yn wych gytre a neud i'n byd oddi cartre. Wedyn fi'n gweld y patrwm rhan parhau. Y gêm fawr, I one-off blip oedd Casnewydd nediwr yn dechrau bach o rut iddyn nhw. Fi'n gweld Pont y Pŵl yn mynd i ennill. Gêm uffernol achos y tywydd, ond Pŵler yn ei job a'r local faithfuls yn mynd yn wyllt yn yr eisteddlu. Allwn mynd ymlaen, allwn ni fod syth nôl mewn iddo fe. Reit tu ôl i Iestyn gan bwynt, neu allwn ni fod yn hyd yn oed bellach tu ôl. Neu fi ddim sôn am yr ail bosibilrwydd, ond, pob lwc i bob tîmoedd Super Rugby Cymru, penwthnos yma hefyd, wrth gwrs gefyd rhan barthol, neu ni sôn am nhw'n gyflym, mae pob un o'r rhanbarth wrth gwrs yn ware, Scarlets gytre yn erbyn Bulls a gweilch i ffwrdd yn Ulster ar nos Wener, tîm ifanc / gwahanol, ni weid, sydd ar gweilch. Mae Lewis Lloyd yn ware fel rhif 6, bachwr i'r gweilch. Iestyn, mae fynd i fod yn anodd unrhyw math yn Ulster yn diwe, ond be am Scarlets gytre yn y Bulls, ti'n credu maen nhw'n gallu cael y buddugoliaeth yna, parhau ar y rydiad yma o un fuddugoliaeth yn neud yn ddoi? Fi credu mae tîm o Bulls felly ddim yn gryf o be ni wedi gweld wythnos diwetha, ond mae eisiau dyfder dy tîm oedd o Africa. Fi'n credu Toby Wyth i dweud fod oedd 62 o chreuwyr dy'r Bulls, of gwrs, maen nhw ddim i gyd draw. Fi'n credu mae Carwyn o 29 dyn nhw. Ond mae dyfder gymau gatre dyn nhw yn siwyd gymaint i gymharu â'r tîm oedd o Gymru. So maen nhw wedi gwneud cwpl o newidiadau, mae dal tîm cryf na. Fi'n credu mae Hanna yn chwarae fel 8, a chwaraewyr fel yna. So mae fyny fod yn anodd i Scarlets wedig lan yn y pac. So fi'n credu bydd y Bulls just yn ennill. Fi'n credu bydd yn gêm agos fe mae Scarlets yn herio'r tîm o Africa. A fi'n credu fynd i fod yn noson hir i'r gwych. Mae anafiadau wedi dod mewn, mae rai chreu wedi cael ei orthwys yn barod. Mae rhywun fel Dewis, Jack Morgan, Adam Beard. Mae llwyth newidiadau dyn nhw. Mae Kieran Giles nôl, mae Owen Williams nôl, mae'n jyst yn fod yn cam rhy bell lan yn Belfast, yn wedig rhywun fel Stuart McCloskey'n dod nôl yn y Crys Rhyd dydd ag Ulster. So, fi'n credu fydd y gym Bulls Scarlets yn agos, ond falle noson hir i'r gwylch. Pob lwc i Owen Williams yn dod yn wisgo Rhys 12 am un o'r gemau gyntaf dros y gwylch, a mae'n wynebu Stuart McCluskey. Carwyn yn gyflym yn biti dreigiau gytre yn erbyn Benetton, falle gobeith gorau un o'r rhanbarthau Cymru penwythnos yma am fuddugoliaeth yn ymwedig o feddwl bod Caerdydd bant yn Caeredin, am fi'n credu bod nhw wedi gyhoeddi bod nhw'n mynd i orffwys ambell i chwaraewr hefyd.
Odi, mae'n twmlo fel bod ddwy rambas oedd eu cartre wedi penderfynu bod hon yn weekend, maen nhw'n fodlon colli. Sydd ddigon teg, mae'n Carwyn yn un fach fel ni sôn yn barod. O ran y dreigiau, odi, nhw sy'r cyfle gorau yn sicr. Mae Benetton yn dechrau dangos bach o ddiddordeb unwaith to, ond mae digon gyda'r dreigiau ennill. Mae jyst angen i nhw gredu ni, a bod nhw'n ddim yn rhoi'r ffeidr yn y tor y cwarter awr i fynd a'n panic. Mae digon o brofiad na, mae digon o match winners na. Just byddwch yn y gêm am 80 munud a cerwch i'r cornel. Fe newch chi sgoro o driving line-out. Dwi'n addo i chi. A fi'n credu bod nhw'n neud i. Ie, bydd i gorau chi dreigiau, pam lai? Rhywun o dreigiau mae'n clipo hwnna lan a rhoi fel inspirational video i'r boys yn y gêm. Falle fi dau Flanagan moyn neud. Yn sicr, pob lwc i nhw wrth gwrs. Wel, dyna ni. Ni wedi clywed Carwyn Gatland-esg Carwyn, Iestyn a Carwyn. Ond gewn ni weld pwy sy'n cael ei ddewis, a ni wedi clywed be yw'r barn ni am Carwyn E. Gewn ni clywed y Carwyn i llun, bydd ni'n pigo tîmodd ni ar gyfer y gêm cyntaf erbyn BG yn y man. Ond ie, am y tro, cofiwch i ddilyn ni ar gyfer y gyfeithasol, a os chi'n moyn gwylio ni, sa'n gwybod pam, ond os chi'n moyn gwylio ni, a gwyneb ni fel gwyneb fi a Carwyn pyn oedd Iestyn gweud bod Carwyn Gatland, gwyliwch ni ar YouTube. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i chi, a diolch y boys ffit. Ta-ra. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.